Jangan sampai tunggu jadi lebih parah. Cegah dari sekarang, minum teh rimpang satu ini yang aku punya. Dia ada jahe merah, kunyit, serai, sama lengkuasnya dari Super Herbal. Gampang banget, bentukannya tuh udah dikantongin gitu loh. Tuh, tara, kayak gini. Kita cuma butuh satu kantong, dilarutin ke air sekitar 250 ml air panas. Udah deh jadi, tinggal didiemin. Bisa ditambah madu, ditambah gula merah, atau gula biasa, atau stevia juga boleh banget. Cek produknya ada di Kanyaku. Follow for more.